anca dentro qualcosa, dentro anche. Meno 4. Ah, se mi picchio dentro una culata de 6 punti. Sì. Sì.